Bore da, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n ddiogel. Wel, dros y pethefnos nesaf, rydw i wedi penderfynu bydd e'n neis cael stori ar ein sianel YouTube ni sydd yn addas i blant ar top yr adran iau. Felly, os ych chi'n blynyddoedd 4, 5 neu 6, mae'r stori yma i chi. Falle bydd plant ifancach yn mwynhau'r stori hefyd. Dyma un o'r cyfresau roeddwn ni yn mwynhau mwyaf pan o'n ni yn ifanc, cyfres Gari Tryfan. A'r llyfr rwy'n mynd i ddarllen yw Gari Tryfan yn erbyn Dominws Gama. Pennod 1, Dominws Gama. Pan oedd Elen yn troi'r allwedd yng nghlod drws y swyddfa, clywodd gloch y ffôn yn canu. Brysiodd heibio i'w ystafell ei hun, heb oedi i dynnu het a'i menig, ac aeth ar ei hunion at ddesg y detectif. Cododd y dderbynydd ag un llaw, ac ar llaw arall pwysodd y botwm oedd yn cysylltu'r ffôn a'r recordydd, a fuasai'n codi'r holl neges ar dap. Swyddfa Gari Tryfan, Elen yn siarad, meddai, gan rhyw hanner dyfalu p'un ai llais dyn a'i llais dynes byddai'n dod o'r pen arall. Y tro yma fe gafodd syndod. Yn lle llais dynol, res o dapiadau y glywodd, rhain fyr a rhain hwy. Wedi'r foment gyntaf o ffwdan, fe ddeallodd mae neges mewn cod Morse ydoedd. Yr un math o negeseuon ac y byddai llongau'n ei hanfon, ond bod y reini'n teithio ar donfedd radio a rhain ar hyd gwifrau ffôn. Yn anffodus, doedd gan Elen fawr o grap ar ddehongli arwyddion Morse. Nid fod gwahaniaeth ganddi am hynny, gan fod y recordydd yn codi'r cyfan ar y tap erbyn y deiau'r detectif neu Alec ei ffrind at ei gwaith. Hynny, teimlai rhyw fymryn o arswyd wrth wrando ar y ffrwd amhersonol yma yn y marllwys uwchlist. Roedd rhywbeth yn fygythiol yn y ffordd ddieth yr yma o lefaru. Yn sydyn, aeth y gwifrau'n fyd. Daliodd hithau i glisfeinio'n funud yn y gobaith y daliau rhyw sŵn dynol o'r pen arall, ond y cyfan y ddaeth oedd y chwirnellu mecanyddol sy'n arwyddo roi'r derbynydd i lawr. Aeth i'w swyddfa ei hun i ddechrau ar y swp o lythyrau a ddeithau trwy'r post y bore hwnnw. Ond cyn iddi agor y llythyr cyntaf, clywodd sŵn traed Alec yn ei sodlu hi fyny'r grisiau o'r stryd. Edrychodd ar ei watch oedd ei garddwrn a gweld ei bod hi'n 5 munud wedi 8. Mr Alexander Maximilian Jones, gweiddodd pan oedd y llanc yn agosau. Gaf i'ch atgoffa chi taw am 8 o'r gloch y byddwn ni'n dechrau gweithio yn y swyddfa yma? Safodd Alec wrth y drws ac edrychodd yntau ar ei watch. Clyw siwgr, meddai. Ro rwdan as i ar darddwrn di mewn llond sosban o ddŵr berwedig a berwau am awr neu ddwy. Mae rwan yn 8 o gloch i'r bychwync. Os o rhywbeth o bwys yn yr epistola yna? Dereg o boi, meddai hithau gan godi. Mae yna neges mewn cod yn daros di ar y tap yn stafell Mr Tryfan. Cod, meddai Alec yn glistia i gyd. Cod o ba fath? Cod Morse, ddwedwn ni, atebodd Elen, a mynd yn ôl i'r brif swyddfa at y peiriant recordio. Papur a ffensil, bydd yn barod i gymryd y llythrennau i lawr, meddai ynte, tra'n ailosod y recordydd. Ti'n barod? Bant a thi, atebodd hithau, a phwysodd Alec y botwm i beri'r peiriant ddweud ei neges. Daeth y tapiadau allan yn res ddi-baid, a throdd ynte'r gwahanol synau'n lythrennau i Elen ei taro ar y papur. Y, I, S, Y, P, I, A i bedol, L, Y, G, A, D, Y, R, H, A i bedol, L. Fi si pia llyged yr hael. Beth ar y ddear mae'n ei olygu, methodd Elen a pheidio torri ar ei draws, cododd Alec i'w ddwrn arni i'w dwstewi. C, A, D, U, E, D, G, A, R, I, T, R, E, U, A, N, D, R, A, U. Cadwed Gari Tryfan draw. Mynodd Elen ymyrryd wedyn. O, S, E, U, A, M, A, R, B, E, D, B, E, U, E, D, E, G, R, O, T, E, N. O, mam fach, fi yw honno. Ond aeth Alec ymlaen, heb gymryd sylw ohoni. D, O, M, I, N, U, S, G, A, M, A. Ond Alec ei hun oedd wedi cael braw o tro yma. Argol ganan, Dominws Gama, meddai. Y cradur hwnnw eto, a ni'n meddwl ei fod o a'i griw wedi rhoi'r ffidl yn y to ers dalwm. Darllen y neges i gyd eto, siwgr. Allai ddim, mae nwylo'n crynu gormod, fedda'r eneth a'i wyneb mor wyn a llien. Efod y lais, rwy ti'n darllen y dwpsen, nid efod y ddwylo, atebodd y llanc, gan gipio'r papur oddi arni a'i ddarllen. Fi si pia llygad yr hael, cadwed Gari Tryfan draw, os yw am arbed bywyd y groten, Dominws Gama.
Roddodd y papur ar y ddesg a thynnodd ei fysedd trwy wall coch. Oedd y wen fawr arferol wedi mynd oddi ar ei wyneb bochgoch. Be ar y ddear ydi llygad yr hael? Enw rhyw drydfawr, neu rhyw berl gwerthfawr ei siŵr, meddai. Y tade pererin, pa ots am hynny? Pwy yw'r Dominws Gama yma sy'n beiddio herio Mr Tryfan a bygwth fy mywyd i'r un pryd? Hwnnw yw'r cwestiwn bychan. Beth? Wyddos i ddim pwy ydi Dominws Gama groten? Sôn am ignorance, tawn ni'n smecs. Hwnnw ydy'r archdroseddwr. Fod i brenin y drw gweithredwyr i gyd. Be ti'n feddwl? Rhyw fath o maffia i fe? Ie, ond efo hyn o wahaniaeth, lle mae'r mafiosi'n twyllo wrth y miloedd, mae'r Gama'n lladrata gwerth miliynau. O mam fach, beth ydw i wedi wneud iddo fe, pa mae fy mygwth i, gofnodd Elen yn crynu drosti erbyn hyn. A mae dyna'r ffordd i rybuddio Gari i beidio gymyryd. Gari, ti'n deall, ydy'r unig un hyd yma sydd wedi medru rhoi sbroc yn olwyn y Gama. Dim ond fo sydd wedi llwyddo i rwystro rai o gynllwynion y criw, ond mi oeddwn ni'n meddwl ein bod ni wedi rhoi'r farwol iddo fo y tro diwethaf, ond mae'n amlwg fod yna 7 bywyd cath yn y mwynci. Mi gaiff Gari sioc fwyau i fywyd pan welo hyn. Ble mae o, gyda llaw? Mae'n hanner awr wedi 8. Edrychodd y ddau ar ei gilydd. Dwi byth yn arfer bod yn hwyr fel hyn, meddai Elen, a'i phryder yn amlwg. Mae'n well ni ffonio'r tŷ, cytunodd Llanc ac estyn ei law at y ffôn, ond cyn iddo ei gyffwrdd, gwrandawodd am eiliad. Dyma fod wedi cyrraedd, meddai. Mi fiaswn i'n nabod sŵn o Maserati yng nghanol traffig Piccadilly fawr ei hun. Y Maserati pwerus chwym oedd eilyn mawr Alec, ac eistedd y tu ôl i'w olwyn yn gwibio'r hyd y ffyrdd, boed hwyn geimion neu'n union oedd ei baradwys. Fe bigwn i'n sŵn traed Mr Tryfan yng nghanol tyrfa parc yr arfe ar ddydd gêm ryngwladol, meddai'r ennill wrth glywed y detectif yn dod i fyny'r grisiau o'r stryd. Bore da, Elen, meddai Tryfan a chroesi'n syth at Aleg. Siw des ti ma bore yma? Ffordd ti'n meddwl does i, ar y beic newydd wrth gwrs. O ti'n disgwyl i mi brynu beic rasio fe 7 ger arno fo, heb i mi roi cynnig i weld mewn sawl munud y downi o'r tŷ i'r swyddfa yma ar hyd y strydoedd cefn. Wyt ti ddim am ofyn sawl munud fi mi? Yr hyn rydw i am i ofyn i ti ydy, pam aflwydd roeddet ti'n gollwng y gwynt o olwynion y car cyn cychwyn? Meddai gyfaill. Edrychodd Alec yn hirta no. Am be ti'n siarad, boio? Gollwng y gwynt o Maserati ddwres di? Ie, o'r 4 olwyn. Beth? Gofnodd y ddau gyda'i gilydd mewn syndod. Mi fy'n rhaid i mi roi gwynt ynddyn nhw gyd. Mi gymeres i taw un o dy driciau dôl di o dde. Fe gredus i am funud fod y Gama wedi atgyfodi. Dyna'r math o beth fydde fe'n ei wneud i'n rybuddio ni slawer dydd, os wyt ti'n cofio. Be sy'n bod? Gofynodd wrth weld y ddau'n edrych ar ei gilydd mewn ryfeddod. Estynodd Alec y darn papur iddo. Tra roedd ti'n chwythu'r olwynion, bydd oedd y neges yna dros y ffôn mewn mors, meddai. Darllenodd Gari'r ysgrifen. Byth o'r fan, mae wedi atgyfodi, meddai. Eto edrychodd y tri o un i'r llall mewn mydandod syn. Elen oedd y cyntaf i dorri'r distawrwydd trwy awgrymu mae rhywun arall yn ceisio dynwared Dominws Gama anfonodd y rybydd. Ond ysgwyd ei pennau a wnaeth y ddau ddyn. Ni wyddai neb arall mae mewn cod mors yr arferau'r archleidr anfon ei negeseuon. Pam oedd e'n gwneud hynny, holodd yr eneth? Rhaid i chi nabod ei lais ei fe? Falle hynny, eglurodd Tryfan, neu falle rhaid i ni wybod pinau dyn a'i dynes yw e. Agorodd llygad Elen led y pen wrth i glywed yr awgrym y gallai'r fath anghenfil fod yn ddynes, ond cyn iddi roi ei ffrotes mewn geiriau, taflodd Alec ei gwestiwn i'r sgwrs. Be am y perl yma mae o'n bygwth i ddwyn? Glywes ti amdano rhyw dro, Gari? Llygad yr hael. Nag e perl yw e bachan, darllen yw e, gan Holstein. Darllen mewn olew. Tawn ni'n smecs, wyt ti'n iawn, cytunodd ei ffrind. Wyt ti'n cofio, Elen? Fe ddiflannodd o ryw galeri yn Llundain 2 neu 4 blynedd yn ôl. Ie, o'r Continental Art, ychwanegodd y detectif. Hanner munud, gwedodd Elen. Esgusodwch farafwch chi, ond, os yw'r pictiwr wedi ddwged eisoes, beth yn gwmws mae'r bachan Gama yma'n eisio ddweud wrtho ni? Dyw hynny, mae arna i ofyn, yn ddim ond rhan gyntaf y dirgelwch sy'n ynglyn â llygad yr hael, meddai Gari. Yn fuan wedi'r llun gael ei ladrata o'r galeri yn Llundain, fe gynigwyd ei werthu yn Efrog Newydd, i ddyn oedd yn delio mewn darluniau, cain yn breifat. Mae'n hen gêm, meddai Alec. Dwgyd trysorau yng Ngwledydd Ewrop,
a'i gwerthu nhw'n ddistaw bach i ryw filiynydd neu gilydd dros y dŵr yn America. Mae reini'n barod i brynu unrhyw drysor hynafol am unrhyw bris bron. Ond weithiodd I ddim o tro yma, meddai Tryfan. Fe fynodd hwn gael arbenigwr I archwilio'r llun ac fe ganfu hwnnw ddau beth amdano. Wel, mae copi o dde, awgrymodd Elen. Nag e fe oedd y darllen a gymerwyd o'r galeri yn Llundain. Go dda, Elen, canmolodd Tryfan. Mae hanner y gwir da chi. Heb unrhyw amheuaeth, hwn oedd y darllen a ladratwyd o'r Continental Art Gallery yn Llundain, ond heb unrhyw amheuaeth hefyd, ffêc oedd e. Ei fod yn ryfeddol o debyg i'r gwaith gwreiddiol o law Holstein, rhywun arall oedd wedi wneud e. Hyw, Jones, Ned, meddai Alec. Wyt ti'n deud, mae copi oedd hwnnw oedd yn y galeri? Ie, copi oedd e. Roedd rhywun wedi dwgyd yr un gwreiddiol ac wedi dodi'r papur yn ei le ar fur y galeri. Ond pwy? A phryd, holodd Helen. Dyna'r ail ddirgelwch, meddai'r detectif, ond yna'r peth cyntaf y bydd yn rhaid I ni ei ganfod gan ei bod yn amlwg fod y Gama'n gwybod yr ateb yn barod. Ac yn cymryd yn ganiataol ein bod ni'n gwybod yn lle mae'r llun, chwaraegodd Alec. Petai o ddim yn credu hynny, fe asai o ddim wedi trafferthu I anfon y rybydd ma. Diolch byth, meddai Elen, a gollwng ei hun I gadair mewn gollyngdod. Diolch am beth, gofnodd y ddau ddyn. Am ein ignorans, atebodd hithe. Diolch nad ydyn ni'n gwybod dim am y darlun ryfedd ma ddweda I, mae mywyd i'n ddiogel am sbelan eto. Edrychodd Gari Tryfan arni ymenyd. Oes ofn arnoch chi, Elen? Gofynodd. Ofn? Dwi ddim yn deimlad cysurus iawn I feddwl bod rhywun na wyr neb pinnau dyn a'i menyw yw mynd i'ch lladd chi, Mr Tryfan? Elen fach, meddai Alec, tasai holl ellyllion y fall ar dôl di, mi ofala Gari a fi na chai nhw ddim cymaint a chyffwrdd bleien e bysedd yn OTQ. I'r gad, boys, be di'r cam gyntaf, Gaffar? Pen uchaf Cwm Tawe, dyna lle cyntaf. Pam fano? I gan I triawd I biarth am y filiwn Madam Patty yng Ngwraig y Nos, I weld awr Gama yno I wrando arno ni, gofnodd Alec. I gwrdd â Northen, o'r enw Samuel Pierce. Mae'n byw yno gyda'i ferch. Fe oedd pennaeth y Continental Gallery pan ddiflannodd y darlun. Un o'r gogs I fe. Sdim ryfedd ei fod I wedi bod mor slow te, meddai Elen, ymethu a gwrthod cyfle I bigo'r Alec oedd yn ogleddwr. Ond anwybyddu'r ergyd a wnaeth hwnnw tro yma. Be ddigwyddodd iddo fe? Cadw'r hwy am fod mor fler, gofnodd I Gari. Ymddeol atebodd hwnnw. O'n I ddim faint o bwysau fi arno fe I wneud hynny, ond fe gawn wybod ganddo fe ei hunain gyda hyn. Pawb yn barod I ni gychwyn? Ydych chi am I mi ddod, Mr Tryfan? Holodd yr eneth. Dyna fydd fwyaf diogel, atebodd y detectif. O'r tade pererin, sef roedd hithau, wrth I hun wrth ddilyn y ddau I lawr y grisiau.